yaumire. Mbe gukija ukinya impeachment ya ijiri, Mutuma nari akwambiria inya kwaria werune akiuga, "Nandi uni ankuthithua, angutunywa ariti ngugi, angutunywa ngari, ankugita buria." Na ndendaga gavana atwire atiri, ina thina yongwa yaumire, kinya ethirwa gitainyirwe bwega, ina thina yongwa yaumire, na iri bambambaniririe, na ina baitanire. Nontu gavana nowe utarite Mutuma ari running mate owe. Na inywe naugire au, auga Mutuma, inya atari o siasa, ari askari o nchera, na ari pastor, Reverend o Methodist. Auga amujukirie nontu nonere we muntu wa kanisa. Na atari muntu o siasa, buri uma. Antu ba Meru County ni antu 1.5 million. Kenda ujukia muntu umwe kiri bo, utiga bau bangi, utiga bau bangi ikwonania atia? Ikwonania muntu uu utamujukagia umumenete. Ni ma. Nukwona? Abo aiganagua nako wona kwi bumba utethania. Ina gwakinyire gwatuika mibango iu bwari nio, wendo buu bwari abu, bukuthira, ikugita, indendaga kugita buria indi ntarirwo iriri ongwa. Ntainyirue bwega iriri ongwa. Indi naugire inya impeachment e mbere, Mutuma namisapota. Na ingwitikia au nio baritanire. Good. Na kuuma au nandi gwatuika impeachment e mbere, gavana agucinda, irio mantu, nontu impeachment e mbere ikuthira, irio mantu jau jugutuika ijo tunywa ngari, ja gutunywa ariti ngugi, irio jejirire au. Kwou baitanire o ariku, o au, nayo nenda umbira, anthithiria kina, anthithiria kina. Menya rimwe no nikinyagia rimwe ukethira atia, na ntikuuga niu gukarikite, iri kinya rimwe inya ukethira mwana oku engi cukuru, kana ukerwa mwana oku akwewa punishment ya gukura gitingi cukuru, ugeta no ng'enti mono ukiuga akethirwa mwana oku karaere muntu ngugi cia njara. Na au cukuru ukija waigua makosa jaria athithitie, ukera mwarimu no ngerwe inya gitingi kingi kimwe giting'ani. Ii waigua jaria athithitie. Ii, waigua makosa jaria athithitie. Na ndinya gavana, ndenda atwira makosa jaria Mutuma athithitie, kenda kinya antu baria bomusupport na baa bakeja kwigua ukama, makosa ja enyewe i makosa jamanene, mbuga ngavana inya kabui mono, kwithirwa wa atagita atia, atamuthithia bubunene, na athithitie makosa jamanene. Kana bathikiria bakaigua jau ngavana akuuga, jatina kiriki, jatina kiriki, utikio Mutuma gakwonerwa utheri, bomba kugita igamba uriku? Uu bakimenya imbi agukua. Ona kwire agukua kethirwa kina urito kana gitina urito. Lakini uni buria ndaumire abu bubunene, na nio mpenda mbuga tukiumara nontu atukuthiria, tutigira antu bakithikairia. I gucwa ngwataniro gatigati ka gavana na MCA. Untu bu bukathiria thina inyingi mono twina cio Meru, butethie muntu o kaunti ya Meru, na inya tukiaga bungi buru buria twaumire abu kiri interview bu bukeja ukarika. Ii twauga kinya tu tugutethia na inya inene Meru. Twethirwa tutethia kureta ngwataniro ya antu bairi babwirite gwitaniria ngugi kenda muntu o kaunti ya Meru atetheka. Na nandi na kanyua kau, atumare. Mwathani.